Boina umlou hi la, tuni la phat athum chan na ya. Kihoulim thei dinga i um jeh hin, amasan i pao ka pen thang uva nu. Tun ipi hijongle, phat pen na ding le. Cha jong amin hita ahi na, cha ron thei na ding. Ijakai a, amasa pen a kan pui. Upa pu, upa min ka jao uvin. Hallelujah, ka kipah e Pakai, na lungset ka chang uvin. Mihem kahiuvin pha ding ham tia kagel jong hi, nangma deilou jong kabol khah u jong, hichun kabol ding, kasei ding ho jouse u. Nangman neilamkai uvin nang kaphat u hi apet apet achai chan gei in. Kiphunselna ima umlouva, kilungtoh a, kipah thanom a, kaphat ho kachai uva, keiya, kathilgon u, kabulhit theina diuvin. Keiho thepna chihna phetna tah pon tin Pakai, nangma mi lungset khotona puihoina chun neipuihouvin, kaphat u neivoppi uvin tin kahung taovin ahi. Chule mihem kahi jeh uvin Pakai, kihoulim ding phat uvin nadon ding, cha jong kakibol uvin, kadon ding ahin, kacha don ding ho jong nangin neisuhtheng peh uvin, nati neipuipi uvin. Kadon ho hi kilungsetna kikhotona pena, dammo veiset chuti ho jouse, neisuhtheng peh uva, phatthei neibohpeh diuvin jong kahung taovin ahi. Kaphat ho ahin, keiho kahiuvin, kakikhen kahseu le, kasei kahseuvin. Changlha louva lhagao a neivop diuva, nakhut sunga kivopsah a, alah a lhasam pen hijongle kabonchauva thalhenga, thangvah tah thuai sanga chu hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Denu hung dingdoh in nang akipoh ho chu. Dia pan la khan a gura ding kila na na. Kiho, akipoh ho chu. Dut ta la kha ta lo de. Ani hita. Hiche hi thal ta lou diu. Unu lutna itiu chu ahi. Abana, ta jong thung kila doh ta. Ti nai ne lo. Da le nga chu ti bel ka hang kipo e. Ya ta le ke ta ta kang cha ka ko. Ete. Ta la hon te masa ka ngo. Suma hi dangka lakh khat hi kahin po. Keiho langa, Israel langa, Kangvai Kongpi, Pu Mano Kangthongdin, ama hi chun mi ta hen pi ni, kana be jo pha ro ni. Kipa thu sei intin, chuti jouleh thil thamona khat chu kam ahi. Benu hi naosen jan ni lou khat a chu nei jin na. Ahung pot toh thei poi. Ka kikoupi ding in. Anu le nu. Nu leng lang, nu. Chi chi veu kan ti pha le nan bete ye. Hung kipuri jan hin ti. Kithopi ra nang kan kong na hi. Veu pun ve, kin ka thim pun nang veu. Pun si, lutum pa hi kin hin kiven nge. Ti vet jong hai. Iti ka la ta ka ki. Veu. Mei khai chu si. Hoi su kei, hoi su kei. Na, dain chun tere na. Ai, angel le. Da kang. Da kang ati chi chi dan in ti. Ei, sai ka sim tete ngai e. Company packing hi la kibom na. Sum ka thip lou dan tanin nga jong na di vang khai. Weekend pa. Jong alhingin, tum jong, laisui jong, chule, kiba jong, simei kai jong, da jong. Apasu keiyin, nandon pa nau, sum kum, sum jong, alhing sele. Chule, unu lipna, kiba jong, aphasele, ti hi kan phondoh hinte. Chan chu kei hin holdoh thei hinte. Chate ni jal hin, ani ta hin, hiche pao ni sung hin, thia kong ti hin, ka thangvah in, kipa thu kan sei. Ka hung kon nau hi gel leu chun gel. Ita, iti ham ti kei hi neilou sunsun a. Hung kihel mo lai ta, hung kon ka hi non gel leu chun. Yam, akisei tabang. Ken ding lou kai lou na na. Ken ding man bol pon na ti mai thei. Ahivanga chu tulai loi bong la a kap bai lou le kisim thei lou hin na. Loi lam mu ta iti a chu. Hiche hi ai pi na nge pu ten ai thei ten i san i san pi na un thei ta. Kan pu hi. Ima jouse hi Pathen thilbol ahi. Tua hi ka hung kon ho hi non na kipah dan a san jing in ka kipah. Hitabanga chu tu le khun ngai lou, nupa tucha kingailutna, lui a chi jang ngai ngai na hon lou. Keiho tang ho lou, thilgon ho hi. Pathen in sanpi jing ho. Chu kipa thu kan sei. Thu ka tem sei thei. Tua kan po ho hi, mo sa hi dang ka sei mo kan chu. Ya, ni che keng ding di ti hi chan chan na. No, na sa jom ti hi ka ye. Ye chu ke ho chan na no ni na ki lo nan ta ni na chu. Ko bo nai kan, ko kan kisei lo noi ta. Ipi ham ta, ipu ipa ngai nai ka som va chu, ka di chun be pa hung in, thu in bang in ka kigel ahi. Hitabang kin bol nei lou le, kitui ne na. Lha kibol ho hi, anunga ahom mai ta hi ka la hi. Ken jong ka tu sai a, ka dei. Hiche hi, Langkhat economic basis a igel a hi, na vahsep, na vai custom pau chu, itu icha ma in ma ichi ibol a hi na, aloupi kasa a. Kilhahna sa hi, ol bol de kati a be pa jong kan sei. No, hi di na gel bol de pu na. Hiche sum hung kipu, thil hung kipu, hi nga ho khara amai tan, kihong kisei lou na hi. No, ani chi hi, saba, sakung i um niu le na. Ijat kai kibolpi ve ta ni seipi ve. No, kei le, keiho kei le, na chi ni het thim pi. Ajo le, kei ni nan pu pu le, chi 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 ni, chi ni ge, kan si. Jing jong le hin, thusei thei lou kija hi, phat man ding mani ho jong hi, kei ka ding jou lou ding, ka dammo thim se su ta. Tuni lha hi, ka gel a hi, ka kipah in, Paulun te, insunga, hitabanga keiho, kipana le, ahilou le, ka thilbol ho, loupi tah in isan jing uvin avel in kipa thu kan sei. Hichan chu seitang ka seina, natang kati. Seikhel bol kem ni ngaidam uvin na. Kei phat chu hichan kan ti. Lou le be te, lou le pu te ho na, ho na ti dan lou uvin na. In bol uvin tu, hel mang pa, na lou lou ti. Ka ma pa na ni. Ano, le at least next time na chu na. Chu, ka be ha chu ne bo. Na le, na u, chanu nang ni kiho hai nang pu te ho. Ko sumpi ding lou chu thang na ne na pa ne na che ding ding ya chu na sumpi pi de wa te. Ka be. Ong o. Ni min tin. Pu te ho, pu sah ding nom jong um intin, pa sah ding nom jong um intin, pu sah ding nom jong um intin, jongle chu chu ka hetthem lou jeh in, amin ding hin kou jing in katin. Pu te pa te ho, u te ho, mo na sah lou ding in hetsahna, themna kanei masa in. List hung dungjui in, simlhahna nei katin, amasapen in haosapu, Tousung haosapu, Molom haosapu, lungset tah in hung dingdoh in, pa min te. Ka kipah e. Abanin, Neilempa, Pu Paulun, lungset tah in hung dingdoh le kipah min te. Ni Hoilhing. Abana, Pu Khaiminthang a upa. Pu Khaiminthang a upa. Abanin Pu Thangzangam a naopa. Pu Thangzangam a naopa, hung dingdoh le kipah in te. Abanin Khaizamang a naopa. Hung dingdoh kit le kipah in te, Khaizamang. Khaizamang pa. Abanin Jamlole. Naopa. Goulen, Goulen, Pura nam. Banin, Aizalet anaopa. Aizalet anaopa. Banin, Hoinem a unu. Hoinem a unu. Abanin Ngahsi anaonu. Ngahsi. Abanin Ningchin a u. Ningchin a u. Abana dingin Kinhat a u. Kinhat, Kinhat. Abanin Ngaineithem anao. Naonu Ngaineithem. Abanin Nemjahoi ani. Nem adia ani. Nemjahoi. Ani te la, ani te la ji. Ahoi pen. Abanin Leikhumin ani. Abana dingin Nemvat ani. Abana dingin Nemjalam ani. Ani te la neo pen hi ma. Abana dingin Khaigillal a upa. Khaigillal a upa. Amen. Abana dingin Hoiding Anulen. Abana dingin Phaneilam a unu. Phaneilam. Abanin, Jamson Bepa. Abana dingin Siamlathang Tubul. Abanin Jamkholal Chumham. Amen. Abana dingin Jamlet insung mi upa. Abanin Lamneilhing anaonu. Lamneilhing. Anaonu lou in, amounu. Kihon thilpeh kapeh nu ho chu chan chu tante. Ani, pute ho nahiuvin, pite ho nahiuvin. Tapon nang kisempeh u chu hoi hijongle, kipah tah a neilahpeh jeh uvin, nachunguva kipa thu kahin phong uvin ahi. Hiche chu keiho memorial a nakichen ding u hitante. Tun keiho phat akichai tai. Bepa nangho lang phat hiding ahitai. Nangho phat tah ti nasei nom u le la. Ha? Achaina geiya chu nangho phat ahi ti. Tun bepa na phat ahi ti. Le, sumkum ahilou le, adang dang ho chu kana san nau kana phongdoh tauve. Tua chun, mi jatpi nahon jong kachung uva thilpha, ponsil, ahilou le ponve, neisilpeh, neive, nachung peh, nachung uva, keiho nangin jong kipa thu kahin sei uve. Chu kipa thu seina hin tin, ipi jongle insung mite ho, ahung vaikonte, tute ho ti taute. Amahon an luidoh ho chungchang hi ipi jongle chomcha khat na, insung hi nan gel khom u hitin, chuti le, ipi ham seithei phon thei ama jongle na, sei u tin khom u hitin, chu, nahon nomo nasa hiuvin lang, ni nga phon uvin lang, keiho chomkhat kakihoulim ta diu vinge na, chu ana hethem uvin lang. Hai, hai. Khosung haosapu hi in, chule langkhat a kon haosa thakhel langa hihen lang, chujongle adin, langa lamkai ho, alang langa, houbung chairman pu Ngulma jong umin, chulanga chairman pu jong umin, masapen in, nangho cheng jouse, kajahna le kangailutna salam masan kahin pe e. Kipa umin. Chapang ki thil ho hi, aseitu jeh a hi, kangthip lou jongle, nangai them tho diu, nangai lhing tho diu, nakisuh lhing diu ti chu kaga seidoh nom masang in tin. Kipa umin, kana vailhah jui uvin, thingjung lhokoh, ahilou le dah, hi, chujongle a u nu lutna, ti ho chu kana vailhahna na pi hi. Nang kon dan a kave uvin kangaito uve le, lhingset kasa uve, ti chu amasa kahin phondoh uve lang. Ahinla, tima bang uvin, chate ni, naote ni jong, namsel lhon in tin, amani jong, Pathen janggopna, idam u le jing thaima le anei lhon ding tai na. Hung kijanggop lhon in tin Pathen minin, idam u le khovei tulai phat ma le keihon jong, satha na hin nei ving kating, chuni le lhahna sa katha niu le Tuna na thil koi jouse ho hi lhingset kasah ho hi, chuni le chun hin ho khan ving kating, ahi ti e ti pa chu, hiche ni le chun kan phondoh peh diu, ti chu nani nga jing diu hi mai tante. Hichun lung-op kaina ima nani diu va, hung kon dang jouse kan lungmon nahi ve ti chu, chan chu kaga sei hin tin. Seikhel, seiva lama jong le, ngaidam u tin. Tunin, nahin po ho kan, thil jouse nahin po jiuvin, sum khum sa khat vang kathapi ve ti toh hin na. Chuti chun kan phondoh hinte. Chan chu hin tin, adang um talou pi na. Simple a kichai ta chu. Ahi chu, anal nal na sei jing ka het chom lou ahi jeh chu. In nei pa simple a ta, simple a na chai ta, simple jong le het thiam u la phai kom talou dam na. Ta teu teu. Chan chu hin tin kipa umin. Pha no hi tuni la dinga achai chan keiho lang nen pi ro ta jin. Keiho langa jong be hina kasei ding kham kan sei hi, asei vat jong um in tin, alou le insung mite langa jong kipa thu ham iti thu ham sei nom jong um nalai in tin na. Nangho jouse chomcha cha houlimna asot vang hitalou. Chomcha cha. Chomkhat kihou ngou pi ho jong na. Ti chu asei nom im vale phat kan hong e ho lang si. Pathen eilungset uvin. Khovel tamtah boina um jongle, eiho gamsung, Sangaikot block sung Pathen in eiumpi uva. Christmas jong lungmong tah in iman uva. Kum thah te hung ilem uva. Ini kithum a ding u. Program te ho aban aban hung chal a, nikho te hung chal dungjuia tuna. Hitabang kin te ho tongdoh thei a eipui lhung uva i Pau Pathen chu masapen pen in thangvahna le loupina le doihoina kahin masapen ahi. Kipa umin tiu chung ho hi. Aven ahile, kalungthim a chu boina hung suh in hitabang program te ho imang thei diu vam, imang thei hih diu vam ti hi kalunggimna sangpen le kalunggimna apipen ahi. Ahin kei lunggim le kei lunggel sangin Pathen in eipui uvin, nangho jong damsel in nang gam ku, nang kon thei uvin, hilanga ina umte ho, houbung mite ho le insung mite ho jong dam ana um uvin, tunia itoh gon te ho, hitabanga thei a eipui jeh uvin jong, avel in hitabanga eipui uva Pau Pathen chu thangvahna kahin pe kit ahi. Chujongle tuchung nang vaipui ho hi, nahon jong nagel u le chun, amasa a ina kihou uva, neokhat ina kihou khel nau, chu jouse jong chu. Tuna hi itoh gon u, ilolhin nau kati khat na hi, ikingaidam to diuva jong Pakai mina kahin tem kit nahiuve. Hichu mihem hi koima kibulhing. Hia chu alhinglel ngen chan hi ahi. Hichu chu kihet them uva. Malama ina thusei khel ho, ina lasah khel ho jong chu. Hichu jouse jong chu Pakai mina kingaidam diuva jong avel a, nangho koma temna le taona kahin nei kit ahi. Hichu hi in tuchung nang vaikon ho hi kalunggel sangin jong nang kon ho hi ti jong hi seidoh nom ahi. Vang jong vangpha uvin natin, ham jong nang phat diu ti jong hi. Tuni insung mi pa hin jong kaseidoh nom ahi. Tuchunga hitabanga kin gon, gon doh a, kanaonu Miriam ahin, aloi ding, aloi pa ding pa ahin. Amani jong Pathen in phungvuh hen hen lang, Pathen in damna pe hen hen lang, inchen louchen a jong, amani jong lungmong tah in inchen louchen ahin sem theina dingin jong, keima tuni insunga mi upa hina in jong vailhahna kahin nei kit ahi. Hichu hin tin, thu chu sei ding atam lheh in jongle, chu chu seida tang kating, chomcha kihetkhelna ana um kha a, ana kha a, ngaidam. Ikichan tona diuva kahin phondoh na le, nang vaikon nauva lolhing tah nang kon nau kipa thu kahin seina, hichan chu tante, kakipah e. Houlim hi asei nom bou, houlim nom jong le, nang khat jong i um diu ahi, hijongle. Isei diu hi koima lunghan thu sei ding um pon, kipa thu sei ding. Hen hi vin, i upa vin, asei pa hi, bon a ring ngen tau ten na. Chu hin tin, ti jong le pa nu, achaina dingin chan khat khat na, sana khat na upa pu in amangin na, kipa um in tu hin, tilanga tunia, houlim sei in, houlim pa in, pa nu kum kha le ding taona mangin tin, chu tuni kha dinga, pa nu achaina ta ho. Sorry, nei ngaidam o. Kihon jong bol ding khat, kibol o tali ding ina. Khang samin, kibana kami an lang, o haya pa hi hi jong le na. Neo khat, sung, thil bolna va. Pun se, alo le pun, alo le pun ve, alo le pun se, neo khat kan se pi no ve. So cha ban ban ni hin tung jing kati a. Amasapen in Nu Hatkim. Oh, hoiya ban kidalha bom. Nami lo a tu phana tu, tu dia lo ta. Ang nu Neilam ama tahsa hung lo. Ang lo ba ang la pi thei kha lo. Goodbye ku be sa lam pi no mo ka ye se kan la. Ang nu mama, Ningboi. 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 Ka be, ka be. Sa no no. Ningboi pi u. Abana, Jingneo, a u nu mama o. Hung lou lou chu atheng la ti jeu lou na. Abana, a u nu mama Hoineikim. Abana, a u nu mama Vasi ati a. Abana, Honkhotinthang ati a. Apa neo. Anaopa, anaopa. Anaopa, pasal a hon an kila. Anaopa hung am. Be pala pi o. Abana, Mineihoi, anaonu. Abana, Apa Lin, Mainathang. Abana, Ngamkhosat, Apa Lin. Apa Neo, Jangpao. Neo. Na phong ai, ka bol ta. Abana, Kailet, Apa Neo. Abana, Jangdin, Apa Neo. Abana, Hoilam, Anu Neo. Abana, Jangsei, Apa Lin. Jangsei. Jamse ni, Jamse jong khat ni. Hichu Jamse hin tin abana Jamse. Abana Suthang Bepa. Abana Demthang. Demthang. Aljana. Tubul pa hi. Ni chu, kana, Paul diu dan ve ye, no mo sa hiu. Abana, Neithem, anaopa Jinu. Ang kipena na pariba le. Abana, Hongdun, insung mi upa. Abana Hoinu, insung mi unu. Abana Ninghat, aninu. Abana Ninglam, aninu mama. Abana Hoilam. Cha le kilo mi chanu lam. Abana Hongthang, mi upa. Abana Ningsing, ani. Ningsing. Abana Ngenu. Ngenu. Ahung lo. Jinga chu phul hopna chu na matha ri ta chu na. Abana Ningkim. Hichan chu keihon jong kabol thei kam kam kanbol u hin tin. Adingset ipun tin na. Kanbol thei kam kam u ahin, kan punsil bol dan u chu se le pha le. Khat in asan a le, jan ham khat ahum e, tina hung kibol ahin na. Ami bel chi a chu ikipe nom uvin, hijongle. Ijo lou jeh uvin, hethem u hitiuvin, koi ham khat in asan chu jan ham khat khat ahum e, tin neila pi uvin ti chu, kachaina kaga sei hin tin. Bolkhel tohkhel ama le, kingaidam u hitiuvin, hichan chu keiho phat hung hin tin. Tuin, ina kou sao hin, vel kou tau te. Houbung upa pu, chairman pu, ana kou tau te, kilha lona diu, tao na mang diu. Sala phat teu, cha teu, jiuvin masan, i Pau Pathen, thangvahna kan pen, na lungthim chang kiu na kei ban pa koma kipa thu seina nang kate. Ka hinnau, ka damnau, van khopi thengtah um, hing jing ka Pau Pathen. Nangman, phat masanga, chupen tua kana melchih sau. Tahsa lhagao damthei thei na neipe uva. Tuna jong hiche mun tah a, nuta tupa hina, bol ding alom jouse Pakai. Ka phat u kan pet uva pet a, damsel a ta chai thei a ka um jiuvin. Ka kipah uvin, masan na min le sangtah in kan thangvah uvin ahi. Ka Pathen, tu chunga kan thilbolna uva hin, mihem ka hiuvin, kabol khel lou, katoh khel lou, kasah khel lou teng tah um tin choi jouse Pakai nangman nei ngaidam uva, kaphat u kapat uva, ache che nangman lhagao khat chan umpi jiuvin, achungnung ka Pakai u Pu Nazareth Jesu minin kabonchauva thakhel in nei ngah kang tauvin. Amen. Kei hi Upa Jangpau, tunia houdan thenga keng neina dinga program neite apu pau chu kahi in ahi. Tunia kin neite a inu hiche hi ahi e. Tua hiche laiya tou ho hi ahile, moute, moupui dite, isopiu Songgil houbung te ho ahiuve ahi. Kadin khompi hi mounu te api ding ahi e. Amin hi ahile Nu Hattin. Tunia kin neite, ahung konte, bepa le tubul ho. Kei ahile Sothang Songgil a um kahi. Kabepa Thangtinsat chungchanga tahi Molvom a moula kacheu ahi. Nikho le phat ahung lhung tan, tuni le amahon golvah eibolpeh dingu, nilhah lang le kakitol dingu, jinga khu Songgil a keiho program um ding ahi ti chu kahin hetsah uve. Kei hi kahile, kamin Dimthang ahin, tuni hung gamkon tia dinga tubul chu kahi e. Hiche kakoma ding teni, ka u teni hi Tinneinem nu le pa ahin ahi. Tuni kho a dinga inneipa, Neinempa chu kahin ahi. Kamin Paulun Baite, Molvom. Kei hi Neinem nu chu kahin, kamin Hoikholing ahi e. Hiche lai hi Molvom houbung community hall le houbung kitchen ahin. Tunia hiche laiya lhacha ho hi Miss Tinneinem houdan thenga kilhah ding dinga an hon tithal ijakaiya kisalel ho chu ahiuvin ahi. Tua sabol eiho hi Molvom pate ho lah a, aphal penpen a selection kiboldoh ho chu ahiuvin. Nupi ho jong hi athilbol theinau, an hon dan ahiloule thilbol theinau ho hi mi a toh kikhel cheh ho ana kilhengdoh ahiuvin ahi. Hiche ho lah hi tunia a main point a an hon tithal a pang ho loi, loi le pai ho, gunchu tah a panla ho chu ahiuvin ahi. Nute a ding ho hi Miss Tinneinem function a dinga an hon tithal a kisalel ho, hapang apang kiti ho chu loi ho chu ahiuvin ahi. Hiche laiya upa thum sagil jun ho hi Miss Tinneinem kilhana a hapang apang apanna thei toh ma pang ho chu loi chu ahiuvin ahi. Pathen in phatthei boh u hen lang, tunung jongle hitobang function a sabol dingin Pathen in phatthei boh tauhen. Tua reception a atou ham ading ham pa jong hi tunia kin neite atupau ahin. Ama jong Lamka langa patsa gunchu tah a pontho tah a hung pang chu ahin. Amin hi ahile Mamang ahin. Hiche langa kajet langa ding nu hi ahile tunia Neinem unu ahin. Loi le pai tunia kin neiya hung pang ho chatui tamtih neilou a hom jing nu chu ahin ahi. Abana nungah Kikim hi tunia kin neite tunu ahin. Hiya hi pute kin a pontho tah a pang panla chu khat chu ahin ahi. Tua kajet lama dingpa hi tolupa Jamson ahin. Tunia kin neite bepa ahin. Ama hin phat nei talou tunia dinga adada a kiman kona kichal kona camera shooting kahin bolpeh u ahi. Kipa me, kipa me. Tua kajet lama ding hi tunia Tinneinem kin thenga kilhadoh ding nu chu ahin, amin ahi a le Hoikholing. Akoma phone chainu hi ahile Hoikholam. Tuna kin nei ding nu sopinu ahin, abana nu jong hi amin ahile Hoikhonem. Tuna kin nei dingte nu sopinu ahin, abana hi ahile Hoikhokim. Ahin tunia kin nei ding nu sopinu mama ahin, abana khu ahi a le, Lalam ama hi ani teu ahin ahi. Tua ka masanga ding pa hi Nenem a dinga a upa ahin, ama hi amin Thangjangam ahin, tuletua Assam Regiment on service ahin lai in ahi. Ka koma ding nu hi tuna Nenem a dinga a u nu ahenpen, amin ahi a le Ningkhuchin ahin ahi. Hiche ka u nu hi ahile amin Sisi ahin, ama hi tunia kin neite dinga ani nu, ahenpen nu chu ahin ahi. Hiche hi Molvom Presbyterian Church ahin. Hiche lai hi ahile tunia kin theng nu toh photo kila nom jong kila thei, ahilou le personality a photo kila nom ho jouse a dinga khanglai te in ahin gon u ahi je. Ka koma ding hi ahile Mister Seimang, Tolupa, tua hi finance lama pan, dinmun, panmun la khat chu ahi nahi. Gollhang Mamang hi Youth Club sunga panmun lentah nei, Secretary, General Secretary chu ahin. Tua thil kigong ijakai ho jouse hi ama hina a kona kigong ahi ti hi ihetpi diuva deisahna kahin phon ahi. Thil kigong ho hi keiho youth ten jong pan hatah a kan lah u ahin. Polanga hi sung langa tou theilouna, seat chang lou ho dinga chulai hin TV a kitungin. Ahi chu ho hi mipi asung langa nalut theilou a polanga tou ho dinga jong phatah a mu thei dinga chu hoina hung kibol ahi. Ka koma gollhang Manglenthang hi Molvom kho a dinga gollhang sonum pentah, tunia Nenem kin neina dinga pan phatah sela ana la chu ahin. Molvom Presbyterian Church EMP Office cum Guest House ahin ahi. Guest House a nungah melhoi tah Didim hi tuchung Pastor pa, kin thempu pa touna dinna neh le don ding ijakai gonggal khat chu ahin, abana naothem jong hi, hichan geiya chu Pastor ho sisa le limbol mi a pontho tah khat, nungah khat chu ahi nahi. Gollhang Jamkhotinlal hi tuletu dinmuna Molvom Presbyterian Khanglaite Secretary ahi nahi. Ka jet lama ding pa hi Reverend Chomkholun Baite, Sugnu Gambih Pastor, tuni Tinneinem kin a dinga Minister a pang ding ahin. Abana khu ahile Upa Limsei, Molvom Houbung Chairman ahin, abana ding khu ahile Upa Semthang, Molvom a LCC lah a lhang treasurer ahi nahi. Ka kineipi pen a chadon nu hi ahile Gangpimol a um Kangnu ahin, na khut tunga Kang. Abana hi ahile Nu Ningkholing, ani nu ahin, abana jong khu ani nu u, a u nu u lamlai a um ahi nahi. Jamgoulen hi tuni a Nenem a dinga anaopa, ama hi atohmun Manipur Police ahi nahi. Hichea cha omnu hi tunia insung tubul amin ahi a le Ningpi ahin, abana hichea mehon nu hi abenu u amin ahile Phaneikim. Tunia kin a dinga chibai buh dinga kigong ka koma ding nu hi ahile Nenem a dinga ani, Nemva ahin, abana anu ahin, aban le anu Len ahin, achaina hi ahi agangpa ahi nahi. Hiche laiya reception a tou teni hi, Gollhang Lunminthang ahin, abana khu Tolupa Jangkholal ahin, tunia reception ijakai hi amani mopohna kikoi ahi nahi. Mipi chadon dinga kiseimo a panlanu hi, amin Chongpi ahin, aumna mun chu ahile lamlai ahi e. Hiche laiya ding ho hi tunia hung kalson mou la ding, Isopite u, Songgil te ho chu ahiuvin ahi. Hiche laiya kadinkhompi ho hi tunia kin nei ding nu apa te ho mun chom chom a patna lukhuh kikhuh hi Oiapu Holmang lamlai haosapu ahin, akoma hile Molom a um Mister Thinneithang kachenpi pau chu ahi. Hiche laiya anchang tete ni hi tunia dinga insunga dinga tucha lhacha pontho tah a pang ho chu ahin ahi. Nu Ngaikim hi Molvom Presbyterian PWF leader ahin, ama hi kina dinga aphat chenga kiseimo minu pontho tah khat chu mei phatnu, thing phatnu hi ahile Nu Lalam ahin, abana Sangkholvom a hi Nu Phakholeng ahin, abana khoi le Nu Lunneng, abana khoi le Nu Hoikim ahin. Kina dinga kisalal a pan la jing ho chu ahiuve. Hiche laiya kisalal ho hi Nenem kina dinga pan la ho ahiuvin, atou ho loi hi ahile, ading toh chim behseh jeh uva phat chomcha ana kichol ahi bouve. Tucha ho hi amasapen pa hi ahile, kei a dingin ka upa hin amin chu ahile Dothang, Thangbul akitin, abana khu upa dinga ginmo um ahin, ama vang gollhang ahin, Khailun, abana lukhuh achain lampin khu keiho kho a dinga nickname kasempeh u chu James Bond ahin. Hiche amaho hi tucha ahiuvin. O ka naoboinu, Pakai jin eipe, ka von choi dei la. Jingsung le vang kholai sunga, na hung pa in melhoi selin, jingsung le Pakai lunglhaina in. O, o Lingchi tan boinu. Kei nei dingin sol tange. Hamsang pha lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. O ka naoboipu, ka chanu hi hin pe tange. Ka lungthim u suna thei jin, hin bol hih in, hin lungset in, jingsung le Pakai lunglhaina in. O, o Lingchi tan boinu. Kei nei ding. Nga Nenem kina, an kalsong a jouse nabonchauva uvin sopa kahin pe. Tun, tahi 11 kituchat lang hitan, program dungjuiyin, hiche program secretary in phonlahna nei intin, chutile program aban ban cha hing cha leu hite. Amasan Pathen lemguat kinem a, kin gonte ho Pathen in amun le aphat le mola eipuilhun ta jeh in, amasapen in Pathen thangvahna kahin pe e. Tuni imanchahna diu program achomlam tah a hin simlang kating. Molvom Presbyterian Church, Eastern Manipur Presbytery, Manipur Synod PCI, chanu lhahna kin gon, nungah Tinneinem Paite, amun Presbyterian Church Molvom, anikho 8 January 2021, apat 11 AM. Minister Reverend T. Chamkholun Baite, Pastor Sunu Gambih. Phat vaihom, Upa Imsei Khongin, HB Chairman. Thangvahna, houbung la number 4, O Pathen Chungnung Pen. Phat lhandohna, taolai nanei diuvin, Upa Hemho Guite. Lemna thusei ding, Upa Jangpao Baite. Special number, Nungah Kidim. Minister phat, Reverend T. Chamkholun Baite, Bill Pastor. Labung Khotul PYFK hung hin tin, chujou teng le houlimna phatna nei kou ti ho chu, amasapen in inneite, insungte ana hin tin, abana pute phat ana hin tin, houbungte phat ana hin tin, chukah a chun special number Gothang Khaiminlal ana um in tin, chujou teng le houlimna, chi jong kit in tin, PWF, PYF, Khotul Haosapu, chule, hichea hin, Maivate jong hi ana kimin chun sah jep ahin, na kibol uva le hiche phat sunga hin nei lahpi diuvin, kana chonsah lou jeh uvin, ngaidam kahin thum uvin, hiche chu nei hetpi diuva, Maivate koma kahetsah ahi. Chule, hicheng kichai keu teng le special number Nungah Mary Vaiphei ana hin tin, chujou teng le insung bepa a kona thuseina phat um in tin, achaina phat khatna le ankong taona, chu ankong chu a spelling adih jeng hin na, ana kisuh diuvin na. Taona Upa Thongpun Baite, Upa Puri na manpi uvin tin, hiche chu tunia dinga kimanchahna diu, kibol lhau hin tin, chule, nona chun koi le phat mang nom aum le phat mang ho koma hetsah thei ahi, kiti ahin, chun hiche phat hi, koitobang hetsah hoa dinga phat hung kijep thei ding ahi, ti chu kahin hetsah in tin. Chule, artist ho chu ahin, la khat khat chu ahung chom na hijongle, aphat dungjuiya nang kikou ding u le, sa thei jeng dingin, adang extra jong, nei na kiginpi diuvin artist ho jong, hetsah le temna kahin nei e. Hichan chu tuni a dinga kimanchahna ding, chomlam tah kahin sim lha ahitan ti kakipah e. Van le leiset, asunga thil um jouse, ahin chule tunia hung kikhom ding ho jouse, eisem uva kihel kit neilou, ka Pau Pathen. Van le leiset boina hahsatna nitin in alhungin, hijongle tuni in nachate, tuni nataona mol tah te hung eisanpeh uvin. Tunia dinga program kana semte ho Pakai aphat tah nangman neipui lhung uva tua jong aphat te ho aban ban cha hi man thei dinga neikoi jal uvin. Kakipah uvin, amasapen in kabonchauva khel in, dinga kipah uvin ahi. Tuhin Pakai phat tan in kahitauvin, ka program sung uva hin Pakai vahchoi la hung pang ding umin, chule thu le la hung pang ding umin, adeh in tuni thempu hung pang ding pa jong Pakai mun chom chom a nana manchah sa hijongle tuni a naloupi avel a kon ding nama a manchah kit dingin nakoma kahitauve. Mihem kahiuvin koilam thilbol thei nakihou ding chamlou ahi jeh chun, kaphat te ho Pakai nangma in kol a kana seichan dia Lhagao Theng a neilhonpi uva neimu pui jing pui in tin, kaphat ho jouse le keiho jouse le kei ho sei in, Pu ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Phat lhana, Papa Kun ni ta. Lemna thusei, Pa Jangpao Baite, Christa mina isopi u, kin le nem, houdan thenga, kin neina dinga, nai le gam a hung kon, u le nao te ho jouse, hung kahin in, kahin lem u ahi. Pathen in hitabang kin le donga kimangcha dingin ma eipui jing tauhen. Lemna thu isei u chan chu tante, kakipah e. Upa pa Kun in lemna thu ingaina tauve. Tun, special number nga dingin, ama chu Pathen vahchoina sei ding kakou e. Ama dinga kon in Pathen vahchoi la ngai tansah in, ama chunga kipa thu kahin sei. Tun Minister papa ngai ding tan. Tuna Minister pa kila thei. Reverend T. Chonglun, Sunu Gampi Pastor. Tun ama chu aphat lo ding kahin kou tai. Pathen lungsetna loupi tah chang uvin, vannoi boina, hahsatna, tijatna, chu thuthang tamtah um jongle, tunin hichelai Molvom Presbyterian Church, chule khosunga ngailut umtah nungah Tinneinem, houbung dan toh kitoh a, seiphat changa, Pathen thilgon banga, jineina kinte ho, mavana anei ding jeh a, vangthumpina le lhahna kin mang thei dinga, Pathen in ama jong damna apeh a, eiho jouse jong hiche kin a, hung kimang khom uva, hung kalson khom thei jeh un, phat pha, hinkho damna eipeu Pau Pathen thangvahna kahin pe masa ahi. Presbyterian Church of India, Molvom Presbyterian Church. Presbyterian Church of India, Molvom Presbyterian Church. Eastern Manipur Presbytery, Manipur Synod, Churachandpur District, Manipur. 79518. Dated 7/1/2021. Recommendation. Nungah Tinneinem Baite, apa Pu Paulun Baite, anu Pi Hoikholing Baite. Ama hi houdan thenga kinei na dinga, a insung miten houbung hetsahna ahin nei dungjuiyin, Local Church Committee in houbung record kholna akinei in, achunga mona ima akimu pon, chule houbung dan dungjuiyin jong, nikho 14 sung lekha tahdohna jong akinei in, aboina ima aumlou jeh in, houdan thenga jinei thei dingin phatsah ahitai. Ama hi ajo khamchana houbung sung le khanglai sunga panla jing ahi. Upa Lingsei Lungding, HB Chairman. Jaoson Touthang, HB Secretary. Hichu tunia dinga recommendation u, media anga hung phun ha tin, chan chu tin. Jisung Gil, houbung lamkai ho khat in, hiche recommendation hi hung lah piu le kipa um te. Tunia i kin neina diuva, houbung committee in Miss Tinneinem chungchang thu bolna ana nei in, ama chung thudol a houbung in nilkalna anei pon, asuboi jong um pon, Pathen thu toh akalson thei tai ti committee phatsah le committee in amudoh Secretary a kona i ngailhah toh kilhon in ama hi houbung dan thenga jinei thei ahitai ti chu ija soh kei tauvin, ahung vaikonte, mou la dingte ahin, apedoh dingte, chule eiho jouse, chuteng tah Pakai maicham a iphondoh ahitai ti chu kahin sei masat ahi. Tahsan umtah a, khangdong hinkho nahin man a, nu le pa seiphat chang le houbung sung, phang sung houbung, loi le pai seiphat nahung chan a tabang Pakai kin a jinei theina, houbung dan toh kitoh a nahin gel a, hinkho nahin man te ho hi kagel in, kamu in, loupi kasan. Nang hinkho hitabang naman jal a kin inei thei uva, eiho jouse hi Pathen thilgon nangma chunga kilang. Eiho jouse jong ihin kou khom ama ahi. Achunga hitabang Pathen phattheiboh achan jeh in kipa thu kahin phong in ahi. Abana anu apa, Tinneinem dinga ahung penna anu apa, a insung mite jouse akipapina bana eiho jong kipah uvin. Hitabanga deium tah cha Pathen in eipeh te ho, Pathen mina kalson thei dinga nahin semdoh hi nu le pa te ho, Pathen naginnau ti hi kahe. Nachunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Hiche toh kilhon in, a insung mite, Tinneinem le a insung mite, hetsau jongle khat le hung dingdoh kipa um inte. Kipa um e, hung kou tau le ve. Nungah gollhang tamtah, jinei, ahivanga houbung record a remark kijihna a khu holy marriage kijih lou. Ama le akichenpi ding pa kihoutohna meimei a ana kichen tamtah um jongle, houbung a ding jong maipahna ahi. Khosung a dinga jong maipahna ahi. Gamsung a dinga jong pachat umtah ahi. Hichun Proverb sunga Pakai ging jing numei chu pachat dinga lomtah ahi ti hi tunin nungah Tinneinem chunga imu uvin Pathen thangvahna ipe kit uvin ahi. Pathen thu a chomcha ikihoulimna diuva Bible chang hung pe khat nasim masa tauve. Ijat jingsa u jongle Ruth lekhabu a bung 1 chang 16 na a. Ahinla Ruth chun aseijin, nangma dalha din neisol kit dan lang, nanung kahin juina jong hin kinungle din neijol hih beh in. Ijeh inem itile nangma chena chana kache ding, najan gige na jong kajan ge ding, namite chu kei mite hiding, na Pathen chu kei Pathen jong hiding ahi. Nathi thina kathi a, nakivui vuina a eikivui ding ahi. Thinan eikan lhon ding, ijeh jongle Pakaiyin kasei bangin eibolpeh henlang, aval cheh in jong eibolpeh jo hen, atitai. Ruth chu ama toh kilhon tete a kong le ahitai ti Naomi in amu phat in ima aseibe tapon. Pathen in isopiu, inao, ichao, Tinneinem a ding le eiho jouse a dia phatthei boh tahen. Um uvin lang, lhasuh hel uvin, tin ijeh inem asei. Hichea, tuna ihat doh diu, isopinu Nenem a, ahet ding phabep khat isei doh nom in ahi. Nakum nalha phat le nikho ahung lhun phat na, nanu napa, na insung mi, na houbung mite, na khosung mite dalha a, Pathen thilgon banga jinei ding nahi tah jeh hin, natupna hung chom ta ding ahi, tahsa mi hina. Nakho achom hung hitan tin, address achom hung hitan tin, na in jong achom hung hitan tin, nagavaipo le nahung lhunna pa chu tu na in hita lou ding. Nilhah lama nahung vailhun teng le, najipa in chu hung hita ding ahi. Namu nehna mun ahung kikhel ding ahitan ahi. Nachenna mun akikhel tah jeh chu. Ahinla, Ruth in, namite chu kamite hiding, na Pathen chu ka Pathen hiding, nathi thina kathi ding ahi ti thucheng hi, nang hinkhoa naphondoh ding le nachepi ding hi amasapen a thu masa kahin seipeh nom ahi. Hichun Pathen lungdei banga inchen sem dinga navaikon ding ahi. Lot jinu Sodom le Gomorrah kisuhsetna dinga ami asate angai jeh in akinunghei jin, chilhang chiso akisuh e. Kinunghei kiti hi lhagao thu jeng hilouvin, numei jinei ho dinga jong anunglang anung soso ahile, amajong te achenkhompi pa dinga chu nomlou ding, inchen det jong lou ding ahi. Namajong te koma Ruth in atehpi koma angailutna thu hi ana kilolhoh bangin, nangin jong nakilolhoh angai. Nakichenpi ding pa toh kilungset ahin, natehna khang le amaho insung chilhah jouse toh hin akingailu nahi naipoi ti hi nahet ding kanom e. Nahung chenkhom phat le bou chun, mi ngailut nachan ham, nachan lou ham ti chu hung kicheh ding ahi. Ajeh chu, namajong te hin nahin lungset pai diu kiti chu thil beilam hilou. Achapa uvin nalungset ahin, amajong, namajong dang te nahin lungset pai diu hi aumsa ahi. Nang khut chu va hung kipen ding ahi ti chu, nang khut a hung kiman nalai. Mi lungset them numei in jana akimu, ati ding. Mi jana chan nom a, mi hepi, mi lungset, mi khuto nachan nom a le, mi nalungset them masa angai. Ama dinga chu, hichu namasanga um ahi. Hichun nahung seilitna houbung le khosung insunga mi poimo tah nahi banga, mi homtho tah khat, mi lungset um tah khat nahi banga hi, namajong te insung, namajonte phunggol a, namajonte khosunga, houbung sunga, lhang sunga, nang jong mi poimo tah nahina dinga hi pan nalah kit angai. Najinei uva hi mark 1 a kipan kit ding ahi. Total ding ham, minus 0 chi ding ham, nang khut a kingam ding ahi. Kajinei masanga houbung in eihetpeh a eisei phat jeh hin, jalah a ja kamu tai kati ding sa hoi tho ding imacha a point umlou ding ahi. Nalampi Pakai jeng a lunglut in ama jeng a kingai jin, ama nabolpeh nante. Najineina a nalampi Pakai nalunglut a poimo ahi. Ama jeng a kingai jin. Nahahsat nagenthei, nadammo naveiset nikho. Najeh a nakingai kanom intin, nateh a nakingai kanom nante. Hijongle agu a Pathen a nakingaina vang athupi pen le apoimo pen ahi ngai. Pathen a kingai lou nahile, khatvei nile, jinei kisih le, kinungle le, kinunghei ti chu nailam chai le. Amavang Pathen a kingai jing mite ho vang chu, Ruth thulhuh le decision hi achepi uva, athipi ngam diu ahi. Pakai in natina chu khovah banga aphondoh a, namajonna chu thudih tah a nahung pan a, pontho tah a thase lou hela nahung pan a le, Pakai in khovah banga ahin phondoh ding. Nathemmona jong sunlai nisa abahsah ding ahi, nathemna jouse jong. Nang jal a chu mi tamtah khovah ahin mu ding. Namajonte, phunggolte chu hamphatna tamtah hung chang ding nalai. Hichu Pakai a kingaina chu ding ahi. Lamjang kei lam nom a lam jot anom in, in chena in kitobang ma chu. Navaikonna, nalungdet angai jin. Lungpi naken angai jin. Pathen lunglhaina a, tahsa jong lhagao a jong, chuteng tah le, in chena jong, in chen gelkhohna a pan nahin lah ding. Hichu chu tunia navaikon kona ikitilkhounau, chuteng tah le ikihoulimnau, ikivailhahnau, hichan chu hung hintin, Pathen namajonna ma napuijin tin, namangcha intin, Pathen thahatna jal a nadalhah nanungsangte maipah diu ahi. Abana namajonte kipah diu ahi ti hi ikitilkhounau hintin, Pathen in Nenem a ding le eiho jouse a ding ikitilkhounau athanphat thei in tauhen. Hampha ding le chipha ding, insung semtup ding le Pakai natong a thilpha boldoh a, cha le nao Pathen phattheiboh chang ding, damtheina le jineina hinkho lolhing tah a thi chan geiya ajotna, adinpi ding le aji toh kingailu tah hinkho aman theina dingin athu isei simdoh phattheiboh peh tauhen. Mipite ho nading khom cheh teng phante. Nungah Tinneinem hi Golhang Thangtinsat toh houbung dan thenga kicheng dingin Pakai Jesu Christa houbung luchang le thunei chungnung pen minin kalhadoh tan ahi. Pathen in akel neina a phattheiboh henlang, damna le hatna pe henlang, cha le nao a hamphatna pe henlang, aji toh kingailu tah a amajonte ho Pathen lunglhaina insung, Christian insung semdoh dingin, Papu intin alungsetna sunlai nisa bangin vahsah jing tahen. Amen. Nu le pa, insung mite ho, houbung mi, khosung mite ho dalhah a, Pathen thilgon banga semtil a, Pathen thutem nang chunga hung vui nunga, jinei ding, kelnei ding nahi tah lhonin, damsel a vaikona toh lhingtah in chen sem dingin, Pathen phattheibohna pumin kahin phalou tauvin, Pathen in ngah tauvin. Loupina le jangmena ding Pakai nangin ka Pathen u. Nupa hinkho mang ding le, chuteng tah le nangma thutep banga cha le nao hing dinga nagon bangin, tuni phat in jong hiche lai muna kanao Tinneinem, nangma nahinkho nahin hoi in naveng in nachingin, ahung khanglen in tunin jong nangma panpina le kaihoina jal in, akum aphat anikho ahung lhin tah kilhonin, jinei theina ding phat chan phat nahin pui lungin, nang kipa thu kahin pui, namin kathangvah masa e. Pakai, keihon imacha peh thei kanei pouvin, nalhacha keima jong imacha kabolpeh thei poi. Hijeng jongle Pakai, tuni in na Bible a Rebecca asopiten, kasopinu mi sang asang som hinga hung pang ding tia alhah bangin, nangman Pakai ama jong hi Ajineina le amajonna a hamphatna le hamjaphatna nalhonpi a, damna le hatna napeh a hamphatna napeh dingin kahin lhadoh uvin, napanpina thumin kahung taovin ahi. Aji acha nangma hatna jal a, nangma loupi phondoh theina, adei akham dia ti kangai, tuta hin ahi man uva. Pakai ama jal a hi, phung le chang kisepna, chuteng tah le Pakai, nangma neng natoh machalna le, mi tamtah thilpha ajildoh theina ding panpi dingin kataovin ahi. Ama chihna maimai a kisun lou a nangma kisunna, na Bible a Ruth in atepeh koma, athi thina thi ding, aneh neh ne ding, amite ami hiding, anam mite anam hiding. Pakai nangma dalhauva, pangdet jing a, thipi gam a pan bangin tunin jong, Nenem jong amajonna thi gam a, ahipoi hung kei a pangdet thei dingin, thahatna pen nangma lhagao in von jing dingin kataovin ahi. Avai nangman hetpi lang, Pakai dama avai bangin, kipah le lolhing tah a vailhun thei dingin amajonna nangman lhonpi a umpi dingin kataovin ahi. Mihem hina a Pakai, lungdanna um intin, lungkidanna lunglhalna um khan tin, hiche teng jong nangman lhamon nahinpi tin kataovin ahi. Tunia dama avai kona khatvei teng jongle, ama jal a adalhah a insung mite, alungsangte kipah a, amajonte nangma loupina phondoh thei dingin, amajonte insung le adalhah alungsang insung mite kikal a kingailutna, khangpui nangma ama jal a hung phondoh thei dingin kataovin ahi. Damtheina hatna pen, seithem napen, gamdang anema, Pakai, amajonte houpi thei a, Pakai, kampha le paopha mang jing thei a, nangma loupina choisang thei, nangma loupina damsang thei ding panpi dingin kataovin ahi. Gimnamtui vana sangin nakhut a kahin lhang e. Avaikona damtheina hatna lolhinna maicham, inchen lolhinna maicham, ji le cha nangma phattheibohna uva hamphatna hinsol in nahenga kataovin ahi. Tunin Pakai nangma mina akon hi, mi tamtah dinga thilpha kijildohna, mi tamtah dinga kitilkhouna, mi tamtah dinga Pakai nangma loupi phondohna hithei dingin, tunin kanao Nenem in puna man ching jingin lang, nangma puijin, sun le jan nangma lhonpi jingin, chamhao a umpi dingin, nakhut a kahin vopsah uvin, kahin lhadoh uvin, napanpi ngen thangvah umin, athisan thengtah lhatdoh, eihuhhingpu, Pakai Jesu Christa min dinga kahin phut ahi. Amen. Amen. Kipa uve, Minister pa konin, aban bana cha tin, abana cha tin, tun, tun khanglai te, EY te, mau chu. Pathen vahchoina sarin kan ko amau kichen chen le, insung mite, kuni ko chu mitin, chu chu la, pharin ko mo chu insung mite, lai na, nang kisan, nang ko le, ko khanglai te kan ko te. Kholai te kon in Pathen vahchoi la ngai tai sa ding ji min, ama jong kipa thu kan sei. Tun chu ahin, program chu le na le na hi, nei te pa ding ti, nei te, senu, ama le avan avan kipa ding ti, nei te pa ding ti le, nunga Merina, ma. Chu phat ding ti la kiti hi. Chu ni te phat ding koi. Pu Henlun, amaho hung vaikup jingin, amaho phat ding masang te. Masapen pen in kahung phat pai ti, ko, na, kin sa ne. Adin, ja le ngai um tah, Mulvong, Ko Song na hi, Houbung lamkai chang na hi. Adia, ka tute, Paulun te hitabang chenna jol a, ka sunga, kin loupi tah nei thei ho hi. Nangho jal a hi jin, nangho chunga phat masapen tah in kipa thu kasei kit in. Kei hi phat mang dinga jong chu hung kigot le sa kahi pon. Kati chu, Israel dinmun a ding ding chu kahi lou ahi. Ahijongle, kei chun, Menem pa chu ga doh a, Saichang lang, nang na pute hung am ti chu doh ding kati. Kahung din doh le phat nei ti, ipi chu, hoiya pat na, hoiya chai dam ti kahe thei thei tapon. Ipi le, Lunthang, Paulun te ho pen doh nau, Lunthang te ho hung vai mu Saichang na ho. Kahung vai ji ta tin kahe thei thei tai. Kahung lou le ken kasei thei lou lou. Themcha khat sei katin. Tunia i lhadoh nu, ka tunu, Menem hi, ama penna pute sa chu mai tan. Kei hi kahi le, apa penna pute chu kahin. Amaho hi, hoiya hung pon ham ti chu, kei so chu sei le, numei sicha jong le. Neocha khat, kaga seidoh nom chu, pin jong nahet diu, toh pha dem ti chu kagel in. Tunia i lhadoh nu, apa in pan jing katin, ama chunga chun, ka upa min Janpau, ama kila gam tapon. Paulun pendohna, anu hi atamjon, Numong tia ihet u hi. Ama hi, Numong ahipon, amin tah chu Nemjatin ahi. Ngailut jeh a chu Numong ana kikou ahin. Ama hi hoiya hung pon, hoiya hung peng ti chu neocha kaga sei nom chu ahile, Hugao Patri le keiu hi, Lunkim insung kahiuvin. Pu Lunkim insunga chu adih dia amaho pendohna hi akikhai lhah nau hi Pu Beljim insunga hung kon ahi. Tua chaphang hi neokhat hung che a, ama Pu Beljim a jila kona chu tunia, kin neinu apa apendohna nu hi, amapa hi Jilkho, Pa Jilkho, Pa Jilkho chate mi nga ahiuvin, chule hi Paulun nu hi athi channa ahi. Adang ho chu seida tang katin. Ipi le ama jong gollhang koi khel a ama chanu chapa Pathen in apeh a, ama chilhah a kona Pathen in aban bana, chanu chapa ahin peh uva, tuni nikho a houbung le mipi angsunga tunu ngaitah ama lhadoh thei a um hi, apu lui te kihon jong kakipah uve ti chu. Chang khat chang ni sese gasei katin, hiche hi neocha tohna tabang gasei le. Apa hin, thu hin thot u chu ipi ahin sei em tile, kapute, nahung lou pou pou le tu chunga hi, tu kal naho in a kahung lut lou le. Hijeh chun program chu kahin vetna chu, kavet masat ni le, kathil chu jong in noi lama chu kahin koi ding. Program kamu lou jeh chun, min chan gei kou chu program a jong kamin u chu tei dam tham kana gel. Ahijongle khoh pon lam chu. Hichun, tuni hin, Lulun teni het lam ding chu, napu teu, napu lui teu hi Sangkai lang hin, phai lang a hin, thei chan chu kahung uve ti jong chu nahet lam ding na. Hichu, kasei tin hichun. Tuni hin, ilui Sungte, kumiten, ti di kanei uvin, hijongle ngailut thilpeh neocha kanei nom u chu. Thanggul menu toh hung lhon in lang, api in, pute khat, ga ve pi tin, kachapa Letthang in, cha bial sa chu hin choi in tin, hichu, pu Luite, pi Luite hen le, tun, le kiching dinga chu, kahin bol ahi. Kasei ding a la nom, kasei ding jouse, Pathen lamkai pa sei tan. Tun dinga, chang khat chang ni, kan dinga kadei chu. Numei jinei kiti hi, bailou ahin pastor pa sei banga chu. Nakikan dinga kadei pen chu thilpeh bol ahipon. Thohhatna toh, nunnem toh, ngailutna toh, boithemna, hiche nakikan dinga kathahna nom ahin. Hiche, pon le, ahoi lam apha lam ahipon ahivangin. Pakai hi ichen le long hi a chi, pon le hi long khat a chi, sahna hi te sahna chi u chai. Insung mi ni, khat le, Kei loinu ahi ama hi. Tuni nikho tarik 8, kum 2021. Pathen in ma eipui uvin. Tuni nikho pha eimusah masapen in Pa Pathen kahin thangvah e. Kipa thu chomcha kahin sei ding ahin. Kapa hung dingdoh masanga, aneo jo kahi. Akhan don in kei upa jong le, kapa umna lai jin, kei jong kasang e. Phat naman masang in tia hung ding kahi in. Amasan, tuni nikho hung kalsoh. Neimu mipa ahin, khojin khovei, ahilouleh mun chom a gamla pipi a hung jong na um uvin, kakipah uvin. Hitobang phat mantam tah, na phat mantam tah u nahin dalhah uva, kihou kit a, nahung kalson na chung uva, ahung ho jouse jal in, nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Adeh in hiche program kisemna ding ahin, khotol a haosa ho ahin, local church committee ho ahin, nupite, khanglaite ahin, neilungset mama uvin. Kaboina jouseu, keiho hi mun chom cheh a um kahiuvin. Ahinla, ka inkote, kapate nangailut jal uvin, amaho seimo, bolmo jongle, huthei, pan huthei, sei huthei nana sei uvin, kin loupi tah, nangho jal a tuni nikho kimang ahi ti jeh in, kahet jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Keiho insung hi mi lhasamte kahiuvin. Pathen lungset in, Pathen in ma eipui uvin. Chagate, kiti le. Chaga khon tete chu kana hi kha uvin. Kasei khel lou le, ngaidam in lang. Hitobang te sunga hung sei ding kahi jeh u hin. Tunia, kilha ding nu jong hi. Neilou te, ngahlou te kihi jeh in, nalungneo jong, neo khan tin, hijongle lungneo hih in, nachena Pathen song in, Pathen in nalampi nagotpeh ding ahi ti kasei in tin, kei phat chomcha kaman ahin tin, tun kapa, aphat kha ding ama kahin kon e. Tuni phat na insung mite, kakipah masan, lamkai teu chunga kakipana kahin phong uvin ahi. Chukit le, hitobang chanu lhahna program khat hung hi ta ding tin, Khomasang sa le lhang a, u le nao, neng le ko, ka lai jong le chan, ka ti ho hi, iti ham, amai ka mu king le se, hijongle, ahung chang chang jong na um nau ve. Hichun ka kipah in, tuna hiche muna ka chu, ka kin le ka rong nga, lungsetna, ka kin ka rong nga, hung pang ho jouse, natoh ding khoh tah ho nan da, nang kon ti in, ang pa, sa pi in, ka nau, salam kahin bol e. Kei, thu jong kasei thei tapon, tahsa a ding lou pai. Ahinla, tuna Kilaring, Kilaring nu dinga apa kahin. Alou thei lou a kahung din vang. Thu jong kasei thei tapon, thu jong kagel thei tapon, tahsa damlou kahi in, kalang sun jou tapon. Hi, tahsa dinga mi vangse kahi. Mi happy. Le, adang, sei ding jong aumpoi. Tun, phat masa kan kimu dan a chu, ale sil le, ka penna ka pute ho jong invite ka bol ahin, Pu Doctor Lungkim, ama phone a ka contact ahin. Ei, ka pu, kei vang ka pu ka tol u ka. Na pu ho le ti. Ahung kon ding a le, in pu te he. In pa ka kipa behseh, damlou dan ni. Ti chu ana sei. Ahile, hichu asei jou chun, kei jong, hung diu ham ta pai hung a, Pu Romang te ho, ka lompa, Lungpu te ho, jouse jong kati mai, amaho chu mai kamu lou ka khat a kum le. Hilai mun a chun ka vet na le, Mentri pu ka ya, ka pu, kan. Ahile. Tua jong, ka sei nom pen chu kei ka pen te, ka pu te ho, ahung mama le, ahung mama to. Ka sa e. Ka kipah le, yeu le, te, tua. Ken jong, keiho hi, mun mun sunga ni, vui le lhang, ka te, mun dang dang ka hi le, hi, ka pa, Letkhai chate, ka nu, Letkhai chate chu, numei, pasal ni le numei ti kahi. Amaho jong chu ahung val le, ahung ding doh le, pan te, numei chu. Na yau, ti la. Na, apa te. Chule, Letkhai chate hi numei hi le pasal ni kahi. Mun ni da kan. Ka chang lei lei in, ka hing in a, ka ram mos te, hing in, tin ta bang hin lou ta bang. Hing in a chi hing in, sun le jan in, nau, vaikon vaichi, hung la kilou in, akiran tapoi. Hi akivangse e, ti hi kan sei lou nom in tin. Aban, keiya kon chate hi numei ni le pasal nga ahi. Chapang kol ni le pasal nga ahi. Pathen laigil ga ahi, pi ham, pi chang ahi. Abana, tua kila nu hi, kachan la a thum thum na e. Kasei nom in, abana, Pathen in damna eipe, tunia hi, ei thei lou, bol thei lou, hijongle, ani nem dinga hi, insung thu kan ta lou nom in. Chukhit le, abana ni nem, ahung ina pa chu sing chang. Kasei lou nom. Nang kasei ngam ji pon. Chapang chang le, lekha asim lai ta pen, van, Naga committee tension ka hung kan. In le lou ka khan, an chang khat cha jong kipo vai, in kung kimang ahin. Tahsa ka genthei mama. Ka genthei mama. Ahile, chate ho hi, lekha sim than ngai uvin, kei kana mitchona, kasen chagatna, ka lekha sim than lai ka pa chi. Ayo, ka lekha sim, lekha kana sim tapon. Kanu le kanu nung kahetsah le koi in jong kum 10, kum 7, kum 8 nang hi. Ahi talou in kasimsa le koi sim thei lou ma. Kanu kanu nang ta. Chu chu kagel toh in kadih dam le sen. Neh le, neh lou cha lou, chen lou sim lou, kana khohsah pon. Chapang ho lekha hi kana simsah jin. Ahile, neh din. He pa. Sa, sagi git an sa ka din. Aha, thumna thu na sei chu. Aboi pi he lekha sim. Lekha ngai dan chu ka na. Nangma hi class 10 na pass na, ahilou, na bu Bible na kisim lou le, na tauvin ka genthei te sei ka ti. Ahile, aman asei na, le pa. Sagi get asim ta. Ahi. Kei vang chu lekha sim ni ngahsah thei. Ka u te ka nao te lekha sim ni ngahsah thei. Teacher khat beh. Ahilou, lecturer khat beh. Khat ahi. Ati. Lekha sim. Nursery a kipat na, class 1 a kipat na ahi. 10 tokah ahi, fail ni lou a hung khat ahi. Ahile, hiche hin, class 10 a pass chun insung ka lal lheh. Ngatan. Iram, iram, lo man chai chai, ma. Ahile, insunga dinga, ka insunga dinga hi graduate hung chai masapen khat hung ka. Ahivanga, tuition alhahsamna, tuition nung chi. Ahivanga, fail kha lou. Ama le ama kihung. ahi, chu kan Ai, ka sopi na, u le nao, insung mi, gol le pai, hoi, ka sei nom pen chu, kei ni lam lou pen. Amani da le. Ka ti ka gel ka sei man poi. Kei hin poi ka le. Ni thum ka dam le. Hapta khat ti lama dam thei lou. Hijeh chun in da la a. Ni wai ka gel na. Ka ngaisang mama, ayang le, nao, ni, ka na ti, ka la, ka ti lai kan sa, ka ti. Tun, ai ka, ye ti, hung ni ta in, ka na, ka cha, dam sia le, ti na bu da kan, ni dam sa. Na jinei na chapa chanu na san na, vanlei nasatah in ti, apa hina kavai lam nom chi chu e, si ki lama le, nei ki, ang ta jong le, ka seina ding lou jong le, Ini ngai chin ti nei ta, a ton cha ko, ti cha ti ta te. Kipa uve, Nenem pa kone, limna nga ave, tuna chua, upa de, a chua hung nung ta ti ve, ipi doi mu nom doi hi, ama chu, hung din pi le pa te. Kipa uve, imu soh kei ta le na. Tun, na dingin, na. Eri, Vaiphei, ama chu, ama chu, kan kou ta. Pathen loupina chang hen. Kipa min jeng in, Pathen vangphat lang in tahsa yo, ama chung Pathen kipa thu kan sei in, tun pute pa in ama chu kan ko. Tuna pute phat na, kei dinga damna eipe Pa Pathen chu thangvahna kahin pe masa e. Tuni pute function a hung kalson u le nao te atamjo, chule houbung mite hon pute phat na keima kahung dindoh hi lamdang nasah diu chu katahsan in. Ipi jeh ham itile, keiho insunga dinga alhum penpen, aneo penpen chu kahi ahi. Amavang tuni hi Sadar Hill langa cheng kasopite ho ahin. Hiche Churachandpur District lama hin gam acho uvin, gam abol uvin. Hetphah lou khat in holy marriage nei dingin kin gon hi phat te ho valai ahung hita. Hia hin, pute ho, hiche langa kihom loi, hiche langa kihom loi ahung um tauvin. Hiche langa chun chate le, kei apa neo pen pa chu ka um tah jeh uvin chate ho le pute hon nang nahung pan mai ding ti hi chu, Pathen jal a kahung pan ding tang tin. Tunia katunu Nenem hitabang aneo a patsa achanchin te ho, akitahna le hamphatna te ho Pathen aban aban cha ama hin puiya. Tunia apute le houbung mipite ho jouse Pathen ma-anga kipa thusei thei ding le pute ho chaya tia hung um jal in amasapen in ama chunga kipa thu kahin sei in. Chule insunga nu le pa, u le nao te ho cheng jong hitabang asopinu u achanu kin a sum le pai nei langa icha le hela hitabang kin thupi tah a hin um jal in jong amaho chunga jong kipa thu kahin sei e. Hiche Nenem hi, pute, apulen te ahung ding jongle, kei jong hin, pute phat ma in phat chomcha ni lang katin, Nenem chanchin hi kan neo khat ana sei lou nge, ana tah lang nge ti chu kalungthim a hin kan kigong jin in, tuni in, ka u te hung lou jal in, kei chu apenpen kahung hi tan, chu ama history ti dan le, ama hin dan neo khat, kei ni ko cha kasei lou nom, kaphong lou nom ahi. Nenem hi kachate ho khu nao ave a pa ni pang ahin. Neocha hi lai in kachate avetna ahin. Lou bu a, school a oja te ho nahil ho, la ho, thu, lekha ho asim in hiti chun, anaote toh, hita chun nakikol kol uvin kavet le. Hiche katunu hi mi khat hung soh ding ahi ti chu ken jong ka vision a kanei mun a, ahin tunia kaphon mun chu. Hiti chun, kani pachat le, kani chaisang ve ahin, hung kibol, hung kibol in, graduate ahin chai tan, graduate ahin chai hin tua service hi atoh ti ho ani gong uvin. Hiche sunga hin Pathen jal in, ahi ding khat, appointment hung hi ding khat chu hung kiphongdoh tan, hiche a hin ama hin, He pu ipi kati dem, master la kabol nom in, service kalah le hei, lekha hi MA hi kabol ding ahi, hiche a hin. Ken, nen, insung genthei hahsa te hiuvin, service thu hi bol phot in nang aban ta le. Hiche a kona chu step nalah thei em, em le nang chu kani ti in. Ahin tuni in Pathen jal in ama, jinei lama chu ahung lut tan. Ti in, hiche service hi insung nu le pa sponsor lam hi kasam hi le. Master lang jong hi bol hen ahile, mipi het thei le, mipi lah a pa nang te, hi dinga, kani tahsan kol katunu khat ahi. Tuni in, hitabang kin gon te ho, ahin gon na chunga hin, ajou jou kan sei tan, tule vaikhun in jong, katute insung hi hitabang kin gon, kin dan theng, kin le ahilou le, Pathen vangpina chi chom chom, lam chom chom a, tute Pathen vangpina tahen lang. Tuin, tute hon, bolpeh ding lenpipi, ahilou le thilpeh lenpipi kanei jou pouvin, apite hon tuin, akigon thei dan dan un, thilpeh neocha chu ahin pe u le, tuni a pute phat pe ho phat chu chan chu ka tin, tuin pite thilpeh dingin kahin kou e. Hiche tunia apinu chibai hin bol nu chun drawer khat kahin chohpeh atin. Hiche hin atam sunga kichen ding tia bel pheng hin bol ahi. Hiche tunia kei aneo pen tia jou a kahin sei kan ta nang. Jai kan jai ta. Tuni pite, pute phat na hin bel pheng khat toh drawer khat. Chule apilai u pidang khat chun reception langa kahin bol tai ti. Ahi ti le, hichu hi intin, tunia vang kahin sei be nom khat hi, thusei jong hi kathem poi. Keiho hi, kapau hi Hemjang ahin, kanu Lamngai ahin, tunia kineinu hi, ama hi, kanu le kapa hin, pasal nga aneiyin, numei thum ahin, tunia kineinu ka unu Hoikholing hi, numei lah a ahenpen ahin, ama hin Pathen vangpeh, Pathen jah vangbohna cha pasal nga numei li aneiyin, ama hi apenna nu sangin numei khat in Pathen vangbohna ape ti chu kahin tahlang intin, asan le thinglel bung a, ihoulimna te ho kichan te kakipah e. O, pute a konin, phatechan, tun insung mite, kabol vang tai ong kala mite, tun amaho chu phat kante. Hiche teng le, bol vang kai min le, ama chu ni ti in pi le phat. Bolkhel jong hintin, ajou a phat ni phat. Hin jouse na kichai dei tai kati le, ahi pa ko kiti tan tin. Tuni Minister pa, thilpeh neo khat kanei nom jeh uva chu phat ajeh a ngai tu. Tin ni ngai thim lang. Tunia Minister pa kan pi Reverend Chomkholun. Ama hung ding don tin hiche insung miten kipah. Vana thil kabol te ho, lunglhai sai sanpi diu hin. Kipa ume, lo phat chan phat. Amen. Hallelujah. Tun Pathen vahchoina sarin gollhang Haiminlal ma kan kou tai. Huhhingpa eipui chingna, itobang hung jongle kahoi e. Hoile loupi kona sel ding, akhut phan kong bang sunga, akhut phan kong bang sunga, akhut phan kong bang sunga, itobang hung jongle kahoi e. Akhut phan kong bang sunga. Agape High School, classmate ho, Ninem classmate ho chu kan kou pe. Kakipah in, amasapen in tabang phat pha eipeh uva Pathen thangvah in lang. Tunin, loinu, gonu Ninem in, classmate chan khompi ho jong ahin geldoh uvin, kipa um kasa lheh jengin, tuni khun mi tampin, hitabang phat ho hi mang nom jongle, mang thei pon, Pathen a tumna neilou hon hitabang ho hi aman thei lou ahin, nu le pa ajana le chule Pathen ajana jal a hitabang ho chang jou ahi ti hi ama konin akimu in, houlimna a konin ajauvin, ama jal le jong avelin Pathen ithangvah uvin ahi. Loite ho hi atamjo hi jinei chanei jong um tan, mun chom gam chom a natong a, atamdoh, atong a potdoh jong mi tamtah um tan ahile, tuni hi, atamjo hung kihung thei pon. Mi khat a mi hung bou hi kahung u ahi jongle, loite hon jong kahin kipah uve ti vetsahna meimei a chu, hung ding kahiuvin, kahin kilhonpinu Chongpi in thil chu hin choi hen lang, keihon jong thilpeh kanei nom uvin, neocha hijongle aman kipah tah a eisanpeh dingin kahin temin, abul tila hi memento among mo ding, a memento bol ding tile a common tan. Hiche jong hi akimansah lou bou le among mo khat ahi tia chu jong hi kahin choi u ahin, kahin khel u ahin, thilpeh lona chu hin kating, imu kila uvin chu keiho phat tante, kakipah e. Amasan, hitabang phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvahna eipeh uvin. Tuni, chulai vaihom hon, phat manin pi jilin achung uva kipa thu kahin seiyin. Tuni, Ninem hitabang, houdan thenga keng neina ding program te ho ahin gotna chunga hin, Sunu Gambih PMPYF in jong kipa thilpeh kapeh nom uvin. Hichun Secretary pun hin phongdoh intin. Hichu kahin peh le keiho program hichu hung hi ding. Simlhamna hin nei pei ni. Presbyterian Church of India, Manipur Synod, Eastern Manipur Presbytery, Youth Fellowship, Sungnu Gambih, Mangmo Jemkoi. Chun le jo lamkai sunga keng nei, lomgol nei, nungah Tinneinem Baite, lungdeina sen angkoi toh sihtuinu banga kumkhua veikhom ding le jala a khanthem chunnu din sanggol lom in banjal kahin thauve. Hamjang phan lang nung le ma kah gamkhao ui bang chan khanggui hin lhung o goldan. Dated Molvom, the 8th Tolbol 2021, nahin lhau nasanggol lom, EMPYF Sungnu Gambih. Bye. Kipa nei jenge, tun, program chan le la, ang kun sokkan kite ta, tun, houbung te pha ding te, houbung te pha ni jong le, PWF te, nana kigin deu e. Nangma Ninem, houdan thenga dinga, gotna, nanei thei chunga, kipanau, kiphongdoh sah u jongle, houbung min, kahin kipa thu kahin phong in ahi. Local Church Committee in, koi tabang houbung sunga hitabanga, houdan thenga, vaiphongdoh, ahilou a jongle, ahin puilut, anu mai hite, Local Church Committee in, belkang, hap som hi hite ti thulhuhna, anei nei toh lhonin tuni in, nungah Ninem in, hitabanga kigotna anei na chunga, mipi ho, ahung kikhom ho jouse anga hin, houbung in, belkang hap som hi hite ti, kakilolnau hi toh lhonin, hiche chu, kahin kilut pa, kichai tante, kipah e. Tun, te ho, katunu te, PWF te, kan pe. Amen. Tuni nikho mi tamtah in, tabang phat lou lou jong le, phat phate ho Pathen in peuvin, Ninem in tabanga, la thenga, Keng neina ding, kin gu na hin nei te ho hi ka gel a hile, nu te ho jong ka kipah e. Ama chunga Pathen min kipa thu kan phong in ahi. ho jong, nute ho in. Hitabanga keng neina nei jong ma hile, numei hen pasal hijongle, hoi hihen lang hijongle, belkang neocha, neo jongle, piu te amang mo ding ti hi kana kihouto nau hi. Hiche hi, Christian hung in tin, keipa kan video min tin chu kei phat chai min tan. Khanglaite, phat kipa um tah ding Pathen thu in thu in. Khanglaite hin, kin le gam a sum le pai a hin kaha le thim uvin. Kaha thum chan uvin ama jong sum le pai sum khan le hin panpi uvin. Hichu khanglai a ken sei doh hin tin. Chule, khosung hi in tamtah kicheng jong ahipon, khanglai jong akilom in, tuni dinmun a hin, alung helou na jong maithei, ahiloule adeidan kabol lou jong maithei hin. Jongle hiche chu nopmona hilouva, tuni kibulha bol, ka unu, neilou. Khanglai lah dinga mo hi akum tam loi hita jin, ka unu, Neinem, Neinem in jong. Nopmona nasah lou ding, na khanglai chankhompi ho, nabulhana kabol thei chan u kabol u hitan, lungdam sela, nina san thempi diu ti chu kahin sei hi. Chukit le, khanglai hi, kum bul le hin, kihouna kinei a resolution kimu fa, tang buya, dala phat buya ho hi kisutha ji hi. Tukum hin, boina chom chom, la program tamtah um jin, hitabang phat chu kana mang thei tapouvin, nikum a ka resolution chu kana vet uva ahile, khanglai ten hitabang houdan thenga hahdohna hin lang jinei ne, hin gol um le, belkang khap 10 pi ding ti chu kana kilhonna ahi jin, hiche thilpeh chu hin pedoh ung katin, hichu keiho dinga khanglai te phat chaina hitante. Finance Secretary nun, belkang chu hin lang a hin choi in lang, ama mama hin pedoh tante o. Phat hi tuin som, kanang le le lai. Hi phat ho hi, tung mai mai. Chuba hi, akal ta kan je te pi ten tin. Tun, nunga jing jing pi ten pa choi la hin sa pi pi ro le pa. tauvin, ama chunga Pathen phatthei boh in tin. Tun, Khotol Haosapu, kan ko aman phat ahin kilah lah, jou chule. Khotol Haosapu phat ahin kichai chai le, aban a mai vate, nang din doh pi pe pe doh hi. Phat masang, vannoi puina te toh ei chom pan uva tuni, Nunga Nenem, Pathen houdan theng, lhahdohna kin a, hitabang phat pha phat hoi pi u masa, Pakai Pathen ahi jeh in, loupina jouse, thangvahna jouse masa, Pa Pathen kahin pe masa e. Kipa umin tuni nikho hi, kipana nikho hi, pu le beng, houbung a dingin, chuchung chonin, Nunga Nenem, kana dai ji, nunga laitah service bol na hin nem. Na gollhah hi Pathen houdan theng toh kitoh a na bol tei ding ahi, ti chu kana sei ji na hile, tunin aman jong tahmel asoh in, aloi apai, anu apa, ahoubung akho, akipah sah in, Pathen jong kipah ding atahsan in, jeh in hitabang tup le doi hin nei a, hitabang hin boldoh, Nunga Nenem chunga kipa thu kahin sei nahi. Chule, aman gel hen lang, tup hen lang, ngaito jongle, anu apa insung miten atohsah lou ahile, hitabang kin ho hi kimang thei lou ding, aman amu lou ding ahi. Anu apa, u anao changin, asopi changin jong angailut a, atohsah cheh uva, hitabang achanu anaonu in ana tup, ana gel ho lolhinsah dinga lunggel ngaito nei jeh in, a insung mite chunga jong khosung haosa hinan kipa thu kasei kit nahi. Chutah lhonin tunin Pastor pun jong, chule masanga thusei jong tamtah asei tan. Tunin, ken jong chang khat chang ni kasei doh nom in, numei kiti hi, aji nei teng le missionary a che. Hiche missionary a nachena hin, ahi tia nalhun kha nalou, naum kha nalou mun che ding jon ding nahi. Hiche a hin, nalunggel toh hung kibah louna thil tamtah nahin to ding. Nana het kha lou, thil tamtah nahin face, nahin maito ding ahi. Hiche a hi, ka chanu, kanu chanu, tia natai nakiga, genthei nikho hen lang, lupsah nikho hijongle, namajonna, nalhunna hi, tah chanu, tia, napan det chat a, namalam hi, kal nasun ding ahi ti chu, tunin, ikiteisah nau le. Nahin chepi ding, isei doh nom u ahi. Chutah lhonin, tunin, alungset pa kom le jot ding ahi ta. Tunia hi, nang hi, ji sung in le mong kikah a, palai, ambassador a pang ding nahi, nachonchan, nakhanchan. Ase ahoi lou hilou a, apha hoi. Hiche teni khu kah hi, jana ahi theina ding, Nunga Nenem jong. Hichea hi, Pu Gilin tah pu jong nahi, hichung chona, Christian nupi pha, nahung hi a, Khuten kikah, midang sanga kingailut, kilungsetna, aum be cheh na dingin, deisahna jong kahin phong kit in, chutah lhonin, tuni kit cheh u le, Pathen in hinkho damna phat pha eipeh u le jing hap ta le, Chilai Molom Presbyterian Church hona hi, molomna jong kanei kit diu ahi. Tunia, hung nu le pa te jouse jong ahung lhung ding, tarik 30 ni le, hilai a hi mo khat kagop kit diu ahi. Keiho khu hi, kavang u phan. Nungah khat apotdoh le, nungah khat ma, jing hapta mama ho kaga lah lut kit diu ahi. Keiho hi minus umlou, plus chet chet hi ahi. Chan chu hintin, Pathen in, hitabang, Christian ichondan uva, chanu lhahdohna te, kin gon te ahi, houdan thenga, nu le pa kichenna kin gon te ho. Tuni le jinga iman diu hi, achaina hilou dingin, hiche sanga hi jong le phajoa, bol be jing thei dingin, Molom kho le veng, houbung mite jouse phattheiboh tauvin, kakipah e. Masa, lai ma. Pathen thangvahna kahin pe. Tun, houdan thenga lhahdohna kin nei ahilouleh, houdan thenga kichenna kin nei aum le, Youth Club in memento khat chepeh ding ti chu kan kingol nau hin, hiche memento simlhahna kan nei a, pehdohna kan nei le, keiho kei phat chom chai ding tan tin, Youth Club langa kon in lhahdohna, keiho lekha khat simlhahna nei kate. Gul toh vangkho laiya, singsung ngaicheng ang laiya, gu bang mihung dongin, pah bang hung pah in. Tunin ichung Pathen janggop dia laitan, gol ngaicheng gel a, eihung sun ding nahi tah jeh in, nakeng neina vangkho jol a, pa loupi kiphonna, minu, insung champinu, hidingin, nasen ang lai le, singsung mi, naobang, nasan lam jona, mulep ding, tuinu, khanlai, ngaikit lou ding, tunin, nakhan gol ngaicheng in, kahin lhah uve hiche, nagol lhahna, ni loupi ni. Molvom Youth Welfare Association, Maiva, kipa thilpeh, date 8 January 2021. Nungah Tenenem Baite alias Nenem. Pathen houdan thenga, keng neina, nahin neina chunga, Molvom Youth Welfare Association ten, kakipanau vetsahnan hiche kipa thilpeh hi, mangmo a, nakichem jing dingin, kahin peuve. Christian insung nom hin semdoh in, Pathen in phatthei naboh lhon tahen. Gollhang Thanglinmang Touthang, Secretary Maiva, Pa Lamlin Baite, President Maiva. Insung miten phat kanei le lai ve te, namo phat kan pe ve. Amen. Pathen in lungset uvin. Tuni, kachanu, kanaonu, Nenem Chingbunna, mipite ho le, mipite ho le, tuchunga kin nei ding, kin nei nem, lungthim jouse eisuhhel piu, tuna artist, nungah Didim ahin, nungah Mary ahin, gollhang Khaimenlal. Amaho chang hi, atam le, alhom le, ang chu louvin. Nahon na, natoh kin tamtah nahin dalhah uva. Nenem le, keiho insung mite ho ngailutna jal a. Hitabang, vahchoina, suhhelna, nung nei ti jeh uvin. Insung miten jong kakipanau vetsah in, hiche le, chithi hi, lungset chithi hi, kahin pe ding ahi. Nahon na kipah tah in nahung lahpeh diuvin, hilam a hin nathum nahung jing diu chu kipa um inte. Hichu, kei phat kachaina hita ding ahi. Program la chen na mang ita, mipite ho, asale la tu ha ma uti, tun Pathen vahchoi la ni nei la lai min, tun ama Jan Ngam Mary Vaiphei, tun ama chu kan kou tai. Tunia ilha nu, tuna man, ma phat chu kan pui tai. Amasan, tunia na angsung ma ni to tia, thapha te ka ta iti, Pa Pathen chu, ka hi, awana ka hi masa. Thusei jong chu Pathen pon jong le, keima in kahin kham kham a chu kasei ding. Amasapen in hitabang a kin mang thei dingin, dinga kaman ding ahi, ahile sei, thu khat kasei ding ahi kati in. Kathusei nom chu kahin pha a, keiman katu masat in, kidang kasah pen khat chu hin tin, kahin sei ding hin tin. Kei hi kaneo a pat in insung mite lah ti jong le, insung hi achom pen, kani puna in kani lai le, chang hichun chun kani kapi pi in. Chulai tah chun chomkhat hi kei, nikhat hi kalunghang in ahi ahile, kalunghang pat tah hin, vannoi a ka um laisea, vannoi a kahi ti thuchang hi ahung kilang in ahile, kei jong chun chu kidang kasa val jing in, kalunghanna jouse chu, apat a kalunghanna jouse chu akiho mang jing in, hitabang a chu kalunghanna jouse chu damlou cha hita chu mang jing thei. Thuchang tabang chu na, kahet jeh a chun, ken jong tuni nikho hi kanom jeh a kahin sei hin tin. Kaneo a pat in chun, marriage body hi kani tup in hinla, inchen khosa kavat le, chun aboldoh ding kagel pon hijongle, kabol lou a chunga le, akhoh poi kati in. Hitin chun, hitabang a kalunghan pat na thuchang kajah ho in chun, hitin chun kani kahin mun in ahile. Hitin chun, thilpha jong hi kamsung hen lang, khosung hen lang, vengsung hen le, kabol nom mama in hijongle, amasapen in ka insung kati in ahile, thilpha imacha hi kani man ding poi in. Hijongle, khonung hijongle, houbung sung hen lang, khanglai sung hen le, nei min phatna chunga chu kapan jing ding hin tin. Kei jong chu vil a jong kadin doh khatna lou jong asot tan, imacha thusei chi jong chu kahe tapoi, hon kai khatna lou jong chu asot mama tan, ima jouse hi kigin a preparation jong imacha kanei poi, hita chu extempore speech tabang a kahin sei jing hin tin. Chi khanglai sunga jong hin atamjo kan um tapoi. Hitabang a khanglai te in na, hitabang a kin ho a, ahi in ipi ipi hijongle, insunga, keiman kagel hen lang, khosung hen lang, houbung sunga hijongle, keima gel sanga hoi jou le phajo in lolhing tah in. Eikithopi uvin ahile, achung uva khanglai hen lang, youth club, changkang te hijongle, achung uva kipa thusei jou lou kahi pon. Chule khosung haosapu ahi, village authority ho chunga jong kakipana lentah kahin pe. Ima jouse hi keima in, keima lungkot le keima lunggel bangin ana chepi hen lang le, khosung hen lang, houbung sung hen lang, ka insung hen lang le, ima jouse hi lolhing thei ding hin, ken amasapen a insung kati jeh in ima jouse hi ahithei tapoi. Hijongle, khosung mi le houbung ten leng angaimana nan sang poi lang. Tua Ken ko chan, phat chan, cha khat hi song le. Tu kum 7 pi hi tu um khom tapoi. Chu sunga hi, khanglai sunga kin le dong hihen lang sei le sa jongle, atamjon ka um thei tapon khosunga. Khosunga ka bol thei hen lang, ka sei khel, ka sei val hen lang ahilou le, na lunghimo nau ka bol doh, ka toh. Ama sung le, abon chan ni ngai lou pen tia, ni hung va hung tau ai te. Kei seinom chu tamtah aum in song le. Ka seinom chu hichan hin nga jing katin kei song ka kigel chu. Khanglai sunga ken song thilpeh neocha ka nei nom in. Amang lamkai ho khat in lahpeh pen na in neokhat ka pe nom in chu. Kei khat hi. Pau in, ngai ne ne ngang tunin, houlimna hi ngai le tauvin, tun phat achaina lam hung hi tan. Golang Khai min le la han sa le, jiu ting le, tunia insung bepa hi, chule, aman phat kila kate te, tun Golang Khai min le kat kom te. Kipah le jingin, tun phat achaina ngitan, insung bepa kan kou tai. Houbung secretary hina jong ahin kop ding ti chu neocha kaga seidoh nom in tin. Ijong khat kahin sei phat le hung lut hung lut in tin. Ijong khat kahin sei phat le be langa hung lut ding ahi. Hichun, ini hetthem diu in ti chu kahin sei masat in tin. Kipa umin. Amasapen in tuni program hi 11 a kipan ahin, tun pung 1 makhai na, pung 2 makhai sung hisap i tou u hite. Hichea kontho tah a tong tou jing nu le pa te ho le nungah golhang ho, haosa upa ho, naboncha chung uva kipa thu kahin sei e. Iphat u hi achom ahi tapon. Sao thim ahin, chua kontho tah a tou thei pau hi ngailutna jal ahi ti chu kaheuvin, hichu thu chana tou ho chunga avel a kipa thu kahin sei kit in tin. Chule tuni program a adia minister a ipanpiu Reverend Pu T Changkholun Paite, chule tuni conductor a ipanpiu houbung chairman Pu Limsei ahin, chubana phat khat taona hihen lang, lemna thusei hihen lang, chule vachoi la sa a hung pang artist ho hihen lang, phat pi kipe dungjuiya houlimna hin nei ho, na thilpeh hin nei ho jouse chunga houbung min jong ahin, chujongle insung min in jong na, naboncha chung uva kipa thu seiyin, naboncha chung uva jana kahin peuvin ahi. Chule tua hi kilhadoh teng uleh, kahin seidoh nom chu, insung mite a langa konin, ankong sokhom akigong in na. Hiche hi ibonchauva lungdeisel a kipah tah a, nenem, ingailutna jal uleh, insung mite ingailutna jal uva, ini sokhom soh kei diu, ti chu mipi koma kahin temna hi kit in tin. Chutah le, hiche chungchon a chun kaga tem be nom khat chu, janhi a, hiche langa hung kalson, Songgel langa kona, Moulam te hung kalson ho chu na, janhi hung kalson sese chu, na sum kum sao hi in mun langa na, nahon ankong na um diu ahi ti chu kahin seidoh nom ahi ne. Chuchu sum kum sa achom a kabol u ahin, hiche hun a ho seh achom a ankong na soh diu ahi. Chuchun kahin seidoh nom in tin, mipi vang chan le, khulanga mipin agonna langa, nomtah na nineo hitin, tuitah na nineo hite, ti chu kaga seidoh nom in te, chan chu bepa le houbung langa, agom soh a kahin seina chan chu tante kakipah e. Phat la tan, achunga kipa thu kahin sei. Tuna hi program na sunga hi, kei lasa jong katem pon hijongle, angainom lang chu kahi tia chu, tuna Tisang pang hi, lasana program a chu le be kit kanei, ama chu be kit kana be nian sa hi. Hichun, lasa jong, la jong, thu jong, lhagao lam kitilkhouna ahi ti chu, tia chu ken kala ahi, tia chu, tuna lasa chunga kipa thu kahin sei, chule, tuni campaign kona va, ivaihomna sung uva, bolkhel, tohkhel, seikhel ama le, Pathen min in kingaidam ute tin, tunia, achaina phat, phat na taona in piru, ankong, phat na lang, phat lo chaina, Upa Thangvun, ama chu lang ang tin, mipi jouse boncha ding ute. Tuni program hi chan chu hi te. Ngailutna sangpen a eingailu, ka Pa hingjing ka Pathen. O, nachate nalungset in tuin ka panin. Ka phat u kahin pan uvin Pakai kahin chepi u chulai sunga jong boina imacha umlouva. Nalungsetna neichan uva phat te ho damtah a chai thei a kaum jal uvin. Kakipah uvin, phat masang gangkhom kipa thu seina min kathangvah e. Sa lou le mihem a dinga, natna damlouna jat chom chom soh thei ahi jeh in nangin, kaneh kachah ho jouse vang neisuhtheng peh uva damtheina hi, kanei theina diuva nangin phatthei boh dingin jong nahenga kahung tauve. Hitichun kaphat man sung uva kaseikhel u, kabolkhel u um le neingaidam un lang. Keiho jouse, damtheina neipeh uva kikhen thei a neikoi jiuvin. Namin thangvah pumin, hiche ho jouse dinga chu, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina kahung thum ahi. Kavan choi dei la, jingsung le vang kholai sunga, nahung pa in melhoi selin, jingsung le Pakai lunglhaina in. O, o, Lingchi tan boinu. Kei nei dingin sol tange. Hamsang pha lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung thon khom e. O ka nao boinu, ka chan hi pe tange. Ka lungthim u suna thei jin, hin bol hih in, hin lungset in, jingsung le Pakai lunglhaina in. O, o, Lingchi tan boinu. Kei nei dingin sol tange. Hamsang pha lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung thon khom e. Pakai nacha hi akineina a hung panpi jing e. Christian insung nomtah hihen, vangam jotna lampi hihen, jingsung le Pakai lunglhaina in. O, o, Lingchi tan boinu. Kei nei dingin sol tange. Hamsang pha lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung thon khom e. Kipa min. Tuchung program te ho, Pathen lungsetna jal in, abul a, cha akhat veina nahung doh uva pat a tuni chan a eipui u hi Pathen ahi jeh in. Pathen koma kipa thuseina jong neiu hitiuvin, jongle Pathen thangvahna jong neiu hitiuvin. Chule navaikonna diu jong damsel a navaikon uva, jing program jong Pathen mapuina le umpina nachan uva, khulang houbung te program jong ahin nabanga chan lhah theina dingin, keihon vailhah tan khat kaneipi nom uvin na. Chu Pu Jangpao vin, hin nei intin. Chuti lou. Ama jong upa veve ahin na, ko he. Chuti jongle ase he. Upa Pu Ramleh ni. Taona khat insung mi upa jong ahi na. Chuchu neiu hitiuvin. Chuchu tuni a dinga hi kanin tin, chumasang kan seinom khat chu, tuchung hi, thil hi itoh khom, ibol khom, isei khom phat le na. Khatna dinga jong lungnop mona thei kiseidoh um e. Ahilou le khatna dinga jong lhasetna thei jong kiseidoh um thei e na. Jongle chu jouse alanga langa i um khah u jongle Pathen minin kingaidam tou hitiuvin. Tua pat a hi, tu le cha ahilou le hing le koma um ding hita jiuvin, kilunglhai mona ahilou le, ilung-oi louna aum a jongle, ibonchauva lunglhai soh u hitiuvin, kingaidam soh kei u hitiuvin, keiho lang side a kon, ahilouleh nangho lang side a kon hijongle, ikah uva chamna le lungmon le kipa um theina dingin, eima ho, ilunggel u, anop mona jouse jong peilhah u ti chu, alasa kan seinom hin tin. Hichan chu, achaina dinga, chomcha kan sei hin tin. Jole, ka thusei hi alhinglel ama jongle, kihethem jing u hiti uvin na. Chun vaikunna ding hihen lang, ipi ding, chu hijongle vang, jinglang program ho jong pachan a chan a diu jong hijongle. Tuin, chaina dingin, Upa Pu Jamlen in taona ti chu tunia dinga phat lo te tante. Nei, tua pana ka be pana sei pana. Nupa kicha ding ngi ta. Tuna, mo vana kila nu hi, mo vana na gel lou be ni ve. Cha le nao. Na gel te. Sa sat na cha ai, banga na cha nu vana ki. Again, kei suna, adam mo. Kei ka lungkham na kei. Min mo va kila ama si kei ka ani kuna. Government noiya natong a ka ai ya kuna. Alam kia kiva nong kan le um dia kia mo um la nong um dia. Ai chun. Ipi jong le. Thil jouse, na ngaithem diu. Cha le, mo vana gel lou be ni ve, cha le, na cha ta vana gel lou be. Apa in na ka vai la. Na hi ve. Chomcha lou be. Sei vala, ni ngaito pi jong, ni ngaidam ta ve. Chomcha. Pu ka kha chat le, ka be pan da ran thun. Sei kin in. Chilai hon thum kit ta jen ka pi kit ti. Ya, ya, nge na hi phat hon tho kinong na. Na thilbol u ka ve in, ve pa hin. Paulun jong, gamleng khom mi ani kihi a Paulun a kiti va, ei sanga ta de, tuna pen u Paulun ti tang ka te. U Paulun jong, kei hi thu ka sei le, sot ka lama sei ni ka hi. Jan ha a hian nang i ti leu i kihou na ho. Tun ve pa na sei le nang na sei le na ho chu kingaidam soh tin hina. Tuna keiho. Ka hung pang uva na ho jong jing a hang chi dingin ka hin te mo ve ve pa hi na. Chaka chu ka sei nom e ve pa ka ti pai. Pa chi na list to he no. Theng vai ku no. Hat tum ni lao. This is in la na story. A hin lo va le te. Ka no ke di. Ke yang ka lo re na ni ku ro re ka. Lam te na na sai ri ta na chu chu kin mo pu yo ta lo. Alama dinga jong kan ti na. Nangho jousen na lunggel cheng nin kithopi uvin lang. Hou dinga sap chu keimang kati taute. Ka kipa uve Pakai, na lungsetna kidang tah nei chan un. Na chate thum na taona mo tah hijongle Pakai, nangma nei doh uva. Hiche keiho ka tam dungjuia Pakai, uma, na del kan kipu uva, kipat na Pakai, nangma nei puipeh uva. Tuna, nangma thupeh tah kilhon a Pakai dan thenga, pehdoh theina le, lhadoh thei a, kamtah jeh uvin. Hitabanga eipui lhung uva, Pa, masapen pen nang kom kipa thuseiyin, namin kathangvah kit e. Tuni kin gon pehdohna. O, hiche insunga, houbung le insunga kona pehdohna kanei nauva. Program kahin neite ho jong nangman abul a pat a Pakai nangman neidinpi uva. Boina imacha umlou le neichaisah jal u jong namin kathangvah kit e. Jongle tun hiche lai muna tahsan jong kahin jong khom tauvin kakipa nau. Hiche kaneh jou nung uvin jong. Hiche kinte kahin bol kit uvin. Tahsan na kahin bol te ho jong hi. Alhinglel jong tamtah um ding ahi. Hiche jongle Pakai, lhinglel ho jouse a kona kakingaidam to theina diuvin nangman, ngaidam theina lungthim neipe diuvin nakom katao kit e. Jongle He Pa, Pa hi, amaho hi, hilai muna kona, hung potdoh uva, in lam jon kit ding ahitauvin. Gari chunga tounau hihen lang, chujongle, keng lama chenau hihen lang, lunggel ngaitona jouse uva Pakai. Nangman lhagao a nakilhonpi kit na. In mun chan geiya napui lhung diu nakom katao kit e. Jongle Pa, kholam a jong, jing nikho program anei na diu jong Pakai. Vannoi leiset nahi nalaiyin He Pa. Vannoi leiset thunoh bou tam, ahilou le khosung vengsung. Dammo veisetna tiat lungdon jouse toh nachom khan a. Jing nikho jongle hitabang, kin gonna hi He Pa lolhing tah Pakai nangman. Puilhung peh kit ding jong nakom katao kit e. Mihem kahiuvin Pakai, kahung kimanchah na sung uva He Pa. Mihem kahi jeh uvin deitah, deisah a kasei teng u jongle seival um kha e. Hiche ho um kha ta jongle Pakai nangman neingaidam diuvin nakom katao kit e. Kasei kabol katoh ho jouse ho Pakai. Nangma min jal a kathoh jou uva, katoh jou theina diuva nangman neipuipeh kit diuvin. Tu kahung kilhadoh kon uva hi, nanga kipa thu te ho hin lhun a, Malam a dinga na panpina ka ngeh te ho hi, adol cha nangman nei pui lhung uva, nei phatthei boh diuvin, hiche ho jouse a dinga hi chonsetna thi dinga ka um lai tauva, athisan man tamtah lhatdoh uva, huhhingpu Pakai Jesu minin kang tau nei. Amen. Hey, jin lang se se nin nei te chibai bol bo. Nei te se to bo. Le. Hoi nu. Chi ko le a. Tu bo nu. Mo nu kai da bo. Support te. Pu pa mit chi le chi na ki ha ro le bo le. O ka nao boinu, Pakai jin eipe, ka von choi dei la. Sing sung le vang kholai sunga, na hung pa in lel hoi sen. Sing sung le Pakai lungthai na in. O, o, ling chi tan boinu. Kei nei dingin sol tange. Hamsa phat lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung thon khom in. O ka nao boipu, ka chanu hi hin pe tange. Ka lungthim u suna hi jin, hin bol hih in, hin lungset in, sing sung le Pakai lungthai na in. O, o, ling chi tan boinu. Kei nei dingin sol tange. Hamsa phat lang sul na le te. Pakai Akimena a, in panpi jing e. Christian insung nomtah hihen, vangam jotna lampi hihen, jingsung le Pakai lunglhaina in. O, o, Lingchi tan boinu. King nei dingin sol tange. Hamjang phalang sul na nete. Pakai malsomna dong hon khomi.